souvent sur la montagne, à l'ombre du vieux chêne, au coucher du soleil, tristement, je m'assieds. Je promène au hasard mes regards sur la plaine, dont le tableau changeant se déroule à mes pieds. Ici gronde le fleuve aux vagues écumantes, il serpente et s'enfonce en un lointain obscur. Là, le lac immobile étend ses eaux dormantes, où l'étoile du soir se lève dans l'azur. Au sommet de ces monts couronnés des bois sombres, le crépuscule encore jette un dernier rayon. Et le char vaporeux de la reine des ombres monte et blanchit déjà les bords de l'horizon. Mais à ces doux tableaux, mon âme indifférente n'éprouve devant eux ni charme ni transport. Je contemple la terre ainsi qu'une ombre errante, le soleil des vivants n'échauffe plus les morts. De collines en collines, en vain, portant ma vue, du sud à l'aquilon, de l'aurore au couchant, je parcours tous les points de l'immense étendue et je dis, nulle part le bonheur ne m'attend. Que me font ces vallons, ces palais, ces chaumières? Vains objets dont pour moi le charme est envolé. Fleuve, rocher, forêt, solitude si chère. Un seul être vous manque et tout est dépeuplé. Que le tour du soleil, où commence, où s'achève, d'un œil indifférent, je le suis dans son cours. En un ciel sombre ou pur, qu'il se couche ou se lève, qu'importe le soleil, je n'attends rien, je jure. Mais peut-être au-delà des bornes de sa sphère, lieu où le vrai soleil éclaire d'autres cieux, si je pouvais laisser ma dépouille à la terre, ce que j'ai tant rêvé paraîtrait à mes yeux. Là, je m'enivrerai à la source où j'aspire. Là, je retrouverai et l'espoir et l'amour. Et ce bien idéal que toute âme désire et qui n'a pas de nom au terrestre séjour. Quand la feuille des bois tombe dans la prairie, le vent du soir s'élève et l'arrache au vallon. Et moi, je suis semblable à la feuille flétrie, emportez-moi comme elle, orageuse aquilon.